Sonsi bangso KKCA Disama number 2 ahavar keseng amei along penang an aron barim kekroi arat lapen rong asar atum ta chetongdun. Anparta aron barim karkli kaphijo ansose kapangtang pon thekji aphan ta chethan chimung pente halapu PGR VGR alongle aputhak kachesong kapado ahut APHLC meiphu J I Kathar, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kapinrem kiputot apot Karbi Kurusar Chingrum Amei kongchunbang Welson Tisso ahin pen ningduk chepaklangsi pinremlo. Lasi kevangji arni lapuson pinrem thapthedetji aphan ta pachinilo. Karbi Anglong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. KKCA chethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Doctor Tuliram Ronghang chethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. EM Amarsing Tisso chethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Nelitum kopai keme, Disama dak, rong throk arat ho, rong throk arat aphan nelitum chingrumlo akehai Dara Sing Ingti lapen Sar-im Bey akehai lapen Bikram Hanse akehai atum chepaduk pen, dak tongsekot pen, rong throk arat aphan nanghangpilo, nangkehangpi pen non pini abangke dak arong, pen-an arat si chetongji apotlo setame bang 70 ansi chetong cholo dak ho, bang 100, lapu lapen pen bang 100 si chetonglo. Nelitum chethan longlo, Karbi karkli kaphijo, nim rokom, kosonsi pirthe adang along kapachethang nangji ma pu. Nelitum chethan longlo, lapen akehai KKCA ameiphu akehai Dhonsing Teron Pongsi abangke sai do-o pen ajok nangchetong thekthedetlo, pini nelitum arsikjit kachethan kachimung je, CEM sir Doctor Tuliram Ronghang nelitum aphan je song do-an Karbi anim rokom keparengji aphan ke-otji kapangtangji pu asong aphan longle nangkepekpon aputhak CEM sir Doctor Tuliram Ronghang tame arong tin nelitum arat pen kachoro laso alamsi nelitum dambom klemponbomlo je lason aron barim armu, chingrum ameipi nangkebipi plum thek abangke nelitum ke ove suri ove pharo setame nelitum Karbi karkli kaphijo aron barim arat kedo-an ke alangliphan tengne un-elo. Arnam kereng si nangkesun plut asonsi nelitum ke chemathalo je alangli Team Karbi Anglong pen chepahemphu ponlo akehai Amarsing Tisso pen chenglok, akehai Longsing Tokbi lapen dak Arya Sangho Kangjang Terang pen chenglok, Bibison Terang akehai pen chenglok pen team hamphang asong do-an pen labangso along keklemrap kedamrap ning kachechor abangke. Si dak nelitum ning charongpiklo Disama pirthe dak nanghumri longlo je sarpi sarphu aklim angphar pen chenglok ongdung dak don mekar me nelitum chethan longlo pen rong asar akehai Hetsing Hi atum pen setame mesen mesen lamlun tomo nangpachoidunlo. Je KKCA ladak non chiklo ejon angbong pen nelitum hem dak kimpo lapen dak arong rong throk, bang 3000 ne arat do pusi pu, halatum an pen nelitum chephapo dak thedung nangtum aphan nangkachohang pen nelitum chingvai nang pusi alanglitum nangchechakdunlo lapen nelitum ning aronglo lapen isi kipudamji abang lalo je, non Karbi akhei along ke ning isi khei isi asonsi do nangpo. Non atumi alom tame news theklong do nelitum. Lahai abang nelitum KKCA pen abangke ning oipik lapen ning dukpiklo je Karbi hiyan jansi kacheparem kachepaplok pu ajat dodo mati di ho. Akehai J I Kathar abang atumi ti APHLC pen pusi pu latum abang dharna dolo je, Karbi hala CEM sir Doctor Tuliram Ronghang si ke down down tangho adhok atum abangke akthu tangho puke Karbi Karbi hiyan jan ke lason kachepaplok abang nelitum KKCA pen abangke kroi masi un-e lapen lason abang chedon thekthe. Karbi akhei kachinghon abang tovar keme do pute lale nangpaklang ponlo seta hala aron barim armu ke chingrum amei kebi hule hala Mongol Sing Ingti neliphan meme henono neli personal aphansi nanghumlok aphi abangke ha cholangrem det tangho hei lapu tangho hei laben tangho laso a-case jongsi do pute ho court along damra alangli le hadak lang amplui do choklo mati la an social media along alangli over smart chepaklang nangne. APHLC atum kam klemji pulo tangte, klem peme nangji lapu dhorom along nangchejok un-ang, piso some kachithi along chejok un-ang, konane hidi longle alam along chejok un-ang, konane rat aparty akam along chejok un-ang, halaso abangke chokche pusi nelitum ke KKCA pen abangke puthiplo lapen rat ta nelitum along nangchekroidunlo je aron barim armu chingrum ameipi kebi ke nelitum akaheno kali. Kedamtang apor Mongol Sing Ingti alangli kopi kamathalone neli kachinedetlo alangli penang an neliphan a-video a-protest alangli aphong aphong news damlo Jiten Phangcho pu a-YouTube channel along chepost lo je neliphan meme henono ta nangpulo seta neli ning Arnam akanghon pen neli ning sedeng pen neli lamvoi piphit phe apor keme doji pu ajoine si nelitum matha bomlo lapen mekar do-an ke KCA havar do-an nelitum chingvailo je thalang pu ajoine nelitum chepaningdinglo. Ta non abang pini dak news pen ba pherangke pen nelitum alangphan reply pi abang kopilo je aron barim armu nelitum non ason rong rup kedam karkli kaphi jo chepaklarjir nangji, khei isi ning isi do nangji, khei chingrum nangji, Christian punon, Lokhimon punon, Joy Guru punon ta kemesen khei kachinghon along abang dothek nangji. Nangli neli kachesorsa, nangli neli kachepinrem, nangli neli kachehutur, nangli neli kachepavir, kopilo khei aphan ale kedo la. Bang bang akhei aphan lang-un tha, kachinghon non ason ha, Hojai dam tha, Miya aphan chordai bam te tha, akereng ta vanglo ima langlongle ma, bang akhei la-an kachinghon. Lasi itum a-Karbi akhei ta labangsi chinghon ni. Non J.I. Kathar sitame matha peme non kesar abutor pema ove kimi an phalangno tekang lap labang chokche jaji nelitum kamatha abangke je political pulotangte hala political abang kopisi keklem nangji ma, khei longri ingthur nangji pote alangli thekser abang pote Tuliram Ronghang pen pachirpo lo ko manpeng kedo CEM sir Doctor Tuliram Ronghang pen to nangli ta ne ke inut CEM lo apot neli ta inut commissioner kemantang lo apot ilitum pajirpo lok nang khei aphan isi bak mesen tovar klem nang puno. Ta nonke ha achar achar pen lok pu kachesorsa abangke nelitum ove kimi atum abangke ning dok unde lapen laso chekroi thekthe lapen Karbi Kurusar Chingrum Amei pen ba laso abang nelitum ning masi dokde lapen lason putangte alangli ke ove kimi aphan lapen Karbi akhei along isi ahutur amek kapavang tekang puson nelitum ke jongdunji lalo jo. Pen nelitum non kamatha abangke indigenous faith and culture along Karbi Kurusar Chingrum Amei pen nelitum kar-i kopilo je Karbi aron barim pen nelitum Rongker adovan hem, Rongker ahemtun, lapen adam asar, kithi kejang ahut, lapen peng karkli, lapen chojun choku pen chenglok kadokave kopi pisi kenang ma kachirung chirek ko-an ansi poisa kedam ma, halaso apoisa kadokave nelitum kachiniji aphan nelitum chevai chingki chethan pon bomlo, lapen laso apherangke amei hoi pen kachiningriji abangke non CEM sir Doctor Tuliram Ronghang lapen kadokave team Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding department do-an aphan chiningri abang lalo je nangtum pen kadokave pen matha ponra je council along pen Karbi aron barim atum aphan sitame je adam asar ahemtun bipilo pote rong arong tin aphan ta laso abang kimpi ponlo pote Christian atum ta chibi alongpo ba adam asar ingthur longpo aron barim atum Lokhimon atum ajat adhorom ta laso adim along longpo. Non pandal chikimpo, isi isi ahem along birthday amen pen biya amen pen pandal kimpo lakh 5 lakh 6 an an pen poisa pidun nang nang do. Ta laso alar jongsi rong along kimpi tanglo putangte lake kemepiklo, pini laso adim along biya lo tangte mo ahem e pri jokplot po mati. Chesapha loklok rong asar atum aphan committee than 500 bak pichot non anam. Hala ase kethe ta hobi pire pang-e chot chot te choklo kom khoros po pula. Lasi nelitum e mathalo si KKCA pen chiningridunlo. Pen indigenous faith and culture along pen sitame nelitum un-an abangke KKCA pen klem pon bompo dam pon bompo je kemesen khei aning isi thim isi aphan nelitum non longkep non havar amei keseng do, pini dak nangsenglo. Dak an abangke havar 150